TV twĩ mũthenya wa mwĩso wa mwei wa 11, ũla nĩ matukũ 30 mwei wa 11 mwaka wa 2024. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkwĩtea maũvoonĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa syĩko ila syendeesya andũ kũtekwa nyara. Seneta wa kaunti ya Masaku Agnes Kavindu kũkũlya President Ruto eyumĩlye atetee aka. MCA wa wodi ya Kanzikũ Kitui kwenda silikalĩ yongelange athambĩi ma kwovosya andũ mbanganĩ sya kĩw'ũ. Na atandĩthya Kakũyũnĩ ka Ngundo kũweta maovisaa amwe ma kũlũnga waĩlu wa mĩio ũtandĩthyanĩ nĩmeũmavena. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa syĩko ila siendee sya Akenya kwa nzĩa itekũeleeka. Aitũla mũtĩ vanene kĩko kĩla kĩneekĩkie mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi, vala ithokoo inookĩlile mathikonĩ amwe kũya Limuru, na Mwathi aatĩĩwa nĩ andũ ala ũkũweta ta manaĩ na ngalĩ mũthemba wa Subaru na kũtekwa nyara. Ĩngĩ ndongoi ĩĩ ya ũlei nĩyaweta kana nĩ kĩndũ kĩtekũeleeka kwona silikalĩ ĩtekwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ na kũendeea na kwĩka syĩndũ ila siũthatya ene nthĩ, aiweta ta mekũendeea kũtetea ene nthĩ kwĩsĩla koti, kũneena na andĩki ma maũvoo na kwĩsĩla mĩtandao mbaka methukĩĩw'e. Joseph Kĩtheka nũnũũtũvingũĩa ũvilingi na maũvoo mbeange. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ make mũsyĩnĩ wa Ilovi Wenda Command Center, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ syĩko ila siendee sya Akenya kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Aitũla mũtĩ vanene kĩko kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie mũmbunge wa tene wa Limuru, Peter Mwathi, na ũla ĩtina wa ithokoo ila inookĩlile mathikonĩ amwe kũya Limuru, kavindanĩ kala ũla ũnee mũnini wa President Rigathi Gachagua ũnavikĩte. Na nduthĩnĩ isu, mũmbunge ũsu wa tene Peter Mwathi aatĩĩwa nĩ andũ ala ũkũweta ta manaĩ na ngalĩ mũthemba wa Subaru na kũtekwa nyara. The evidence is irrefutable. This was a state-sponsored attack and abductions. Honorable Mwathi is here with us today, and Honorable Ireri is in hospital in Kiambu. They will tell the country their harrowing night of terror with a state-sponsored abduction squad, the Subaru boys. We condemn in the strongest terms possible this state-sponsored terrorism against its own citizens, a terrorist attack on one Kenyan is an attack on all of us, regardless of race, ethnic community, and political persuasion. An abduction of one of us is an affront to all who believe in a free and democratic society. We therefore call upon all Kenyans, irrespective of ethnicity and political persuasion, to call out this rogue regime and in one accord say, "No, no more state-sponsored terrorism." As I started talking about Riggy G, there was a huge surge of youth who came specifically to the VIP tent. And I noted that VIP tent was like a target. So I was speaking and looking at them and trying to bring peace, telling them I'm peaceful, everybody who is here is peaceful. And they said, "Don't tell us about Riggy G." Ĩngĩ, ndongoi ya ũlei nĩyaweta kana nĩ kĩndũ kya kũsaanĩsya kwona silikalĩ ĩtekwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ na kũendeea na kwĩka syĩndũ ila syĩkũthatya mwene nthĩ. Aiweta ta mekũendeea kũtetea mwene nthĩ kwĩsĩla kotinĩ, kũneena na andĩki ma maũvoo na kwĩsĩla mĩtandaonĩ mbaka methukĩĩw'e wasya woo, vala wenda silikalĩ ĩseũvye nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. This regime has demonstrated time and again that they are not interested in justice or in the interests of Kenyans. Since the tabling of the report in Parliament almost a year ago, on December 7th, 2023, the NADCO agreement has not been implemented. The few concessions on the cost of living have not even been honored. The matters relating to electoral justice have not been implemented, including evaluation of the 2022 election outcomes. The constitutional and legal reforms to ensure credible elections are still pending. Of particular concern are the constitutional timelines for boundary delimitation and the reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. The regime is already breaching the constitution by failing to meet constitutional deadlines for boundary delimitation. We are already facing, ladies and gentlemen, a constitutional crisis. And I saw the cry by the management of the IEBC, saying they're seeking an advisory for the Supreme Court. Well, they should just tell Mr. Ruto to implement NADCO report. On IEBC, the regime is not interested in the reconstitution of a credible commission. Through sponsored court cases, the process of setting up the panel has been frustrated. Nĩmathana ta ũlei nĩmekũendeea kũũngama na mwene nthĩ na kũleana na kũvinyĩĩwa kwa Akenya, kwĩ vo kũleana na syĩndũ imwe ta kũnenganwa kwa kĩwanza kya ndeke kwa kambuni ya kĩmbene ya Adani, katĩ wa syĩndũ ingĩ ila mwene nthĩ ũleanĩte nasyo. We will not allow, A, the balkanization of our nation. B, we will never again allow the rigging of elections. And C, we will continue to resist against oppression, come what may. Joseph Kĩthenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Seneta wa kaunti ya Masakũ Mũandu Agnes Kavindu Mũthama nĩwamwenda President William Ruto kwĩyumĩlya na kũmatetea aka kumana na syĩko sya kũnyamaaw'a kaũnĩ wa kĩmĩvaĩ. Aiweta kumana na wongeleku wa syĩko ii, ũndũ ũyũ totw'ĩkĩte mũisyo kwĩ mathayũ moo. Aineenea ũmbanonĩ ũla wĩmaetete vamwe aka ma ĩkanisa ya AIC Matuu, Kavindu nĩwaumanĩa syĩko sya aka kũawa aimwenda President Ruto kwĩsĩla mũvea wa ũseseei kũmosea matambya ala meũtwaĩĩsya syĩko ithi, aiweta nĩ haki ya aka kũkwatwa ũseseei kuma kwĩ silikalĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Seneta Kavindu aineenea ĩkanisanĩ ya AIC Matuu nĩwamwenda President William Ruto kwĩyumĩlya kũmatetea na kũmetaa na aka kumana na syĩko sya kũnyamaaw'a kwa kĩmĩvaĩ. Aiweta wongeleku wa syĩko ithi ta ũtw'ĩkĩte mũisyo kwĩ mathayũ moo. Na ninataka kuongelelea mambo ya gender violence. Gender violence katika taifa letu imekuwa donda sugu, na wanawake wameuawa, wanawake wamedhulumiwa, na tunakataa hii mauaji yanaendelea ya wanawake. Sijui ni kwa nini ni wanawake tu wanashikwa na kuuawa. Hata waume wengine wamegeuka kuwa wanyama, anachinja mke wake kama mbuzi. Na hii tunalaani kitendo hiki, tunakilaani kabisa, na wamama hao wote wako mahali hapa wamelaani hiki kitendo. Kavindu nĩwoosa ĩvuso yĩĩ kumanĩa syĩko sya aka kũawa. Aiweta mũvea wa ũseseei nĩwaĩlĩte kũmosea matambya ma kĩmĩao ala makwatĩkana maitwaĩĩsya syĩko ithi. Na ninataka kuongea na His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mr. Honorable William Samoei Ruto. Tafadhali, wewe ni baba yetu. Wewe ni baba wa taifa wakati kama huu. Tutetee kama vile baba hutetea watoto wake. Tetea wanawake. Tunataka ututetee. Ukiongea na polisi, watainuka na watatutetea. Na kwa hivyo tunakuomba, tafadhali, ongea na police force ili wadhimishe, na mtu akitenda kitendo kama hiki, na yeye pia akafungwe, hata kama atafungwa maisha. O ĩngĩ, Kavindu eweta o na amwaitũ akũũ ti atiĩle na ĩtina nĩ thĩna ũyũ, na mũno mũno ala mekũmbĩlĩtwe nĩ ũkya. O ĩngĩ, Kavindu eweta o na amwaitũ akũũ ti atiĩle na ĩtina nĩ thĩna ũyũ. Aiweta mũno mũno ala mekũmbĩlĩtwe nĩ ũkya tamo methĩĩtwe mũisyonĩ mũnene wa kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli ithi kumana na mawĩkalo moo mate ma kwendeesya. Kwoou akyumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ kũmakĩa nyũmba amwaitũ ala akũnĩku nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩ asũvĩĩku. Mama mzee wa miaka 80 ananajisiwa kwa nyumba yake. Hawa wakongwe wako na haki ya kutunzwa na kulindwa na taifa la Kenya. Kwa hivyo tunahitaji security kwa ajili ya wakongwe wetu manyumbani. Waache kunyanyasiwa na watu. Na ni kwa nini hata wanaishi kwa nyumba ambazo hazina milango? Naita pia county governments waangalie watu kama hao, wale wako very needy, ambao hawawezi kujijengea, wajengewe, maana kuna pesa kama hizo ambazo zinaweza kujengea watu kama hao. Pia kwa serikali yetu, pia kwa serikali yetu ijengee watu kama hao, maana hawajiwezi, hawana mbele, hawana nyuma, na wanaishi kwa nyumba ambazo hazina milango. Ndio maana wananajisiwa na usiku. Imagine mama wa miaka 80, miaka 90, unapita wapi wewe? Hata wewe nawe mwanaume umekosa, ni akili imekuruka ama ni nini? Unaenda kushika mama mzee. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũno Ben Mũsaũ, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya Kitui ĩnanenganie mavundĩsyo kwĩ athambĩi ma kĩw'ũnĩ nĩ kana kũtetheesya kwovosya ala meũkitĩkwa nĩ mbanga sya kĩw'ũ. MCA wa ward ya Kanzi kũũ Kitui kya Ĩtheo, Kyalo Kĩmũli, nĩwenda silikalĩ ya Kitui yongelange athambĩi asu kĩla kĩsionĩ nĩ kana kũtangĩĩa ene nthĩ na mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Kyalo aweta kĩĩ ĩtina wa wodi yake kũkwata ũkũno wa kwasya kamwana kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 na kala kanatiiwe nĩ thayũ kaithambĩa ndianĩ ĩmwe wodinĩ ĩsu, na kwenda ene nthĩ mevetane na kũla kwĩ kĩw'ũ kingĩ. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti mbeange. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyendeka kwongela athambĩi isionĩ sya ndũanĩ ĩtina wa kũvundĩsya amwe maũndũ ma kũthambĩa no kana kwovosya ene nthĩ ala makitĩkwa nĩ mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ MCA wa Kanzi kũũ Kyalo Kĩmũli vala ĩneena andĩki ma maũvoo ĩtina wa wodi yake kũkwata wasyo ĩtina wa kwasya kamwana kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 na kala kanalikile ndianĩ kaithambĩa na kwasya thayũ wako. Kwa divers maitũ, ithyĩ nĩtũtatie na andũ ma kũu mũsyĩ na nĩtemiwe na mo, ĩla mokona mena mina ndakĩka 20, nĩmatwosea kana kaitũ. Ngĩtũngĩa county government mũvea nũndũ nĩmanatrain divers mbingĩ sya Kitui, na nenda ndo makũlya mende no train divers kana nzevia ĩla kũu Mũtomo kwĩthĩa na issues, kwĩna divers sya kũu Mũtomo syĩkuma kwasa nũndũ wa cost ya kũmaumya. Kũu ma train divers ona katika ward levels. Ũthĩne katika kĩla ward ĩna at least two divers matonya kũtetheesya ĩla kwĩthĩa na syĩndũ sya mũthemba too. Lakini nĩmatũngĩa mũvea nũndũ nĩmambĩĩe ĩseso yu na nĩyambĩĩo sya matunda. Nũndũ kĩtha tĩĩ namo, twĩthĩa tava kũnoya mwingĩ mũno. Kũu nĩ mũvea mũno, county government, kwĩsĩla ũla wĩ ngavana witũ, Ngavana Malombe. Ũũ nĩ ũka ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũvundĩsya amũika maũndũ ma kũthambĩa no kana kũtetheesya kwovosya ene nthĩ ĩvindanĩ ya mbua. Ũkũlyo nĩũendee na kumw'a kwĩ asyai masũvĩe syana syoo ĩvindanĩ ya mbua nĩivingĩte masukulu no kana kwĩsũvĩa na mbanga sya kĩw'ũ kana lelũ. Ũũ waneenewe mũnini wa kivu wa sub-location ya Kĩvandenĩ ĩla ĩ wodinĩ ĩsu ya Kanzi kũũ. Ĩvindanĩ ya holiday syana syĩ mũsyĩ, tũendee na kũthuthya asyai make nĩmatekia syana nĩ kenda twĩthĩwa nĩtwavoid incident imwe ta isu. Kwoou syana nĩsyaĩle nũsũvĩwa mũno ĩvindanĩ ĩno. Asyai nĩtũsunge syana mũno, na ũkĩthĩa nĩweka follow up kana kaku kakumaalũka, kĩthĩo nĩwamanya vala kathi. Na still, syana no syĩemete asyai, lakini tũyaĩle ũlekesa, twaĩle kũendeea na kũinsist asyai masũvĩe syana. Aa nĩ amwe ma andũ ma mũsyĩ wa kamwana kau na kala kanaminie na kwasya thayũ maineena na andĩki ma maũvoo. Katika family members, nĩngwenda kũlya serikali ya county na serikali yoyote ile ama yule mwenye anataka kusaidia, atusaidie, maana hii mazishi si rahisi, na ni kifo imetupata ghafla, na hatuna uwezo mwingine ila tu kusaidiwa. Tunataka kuzika mtoto wetu vizuri sana. He's one of our best boys in my class, na nĩtwaasya mũno ta sukulu na ta society nĩtweew'a twaasya. Twĩvoya Ngai anenge family ĩsu vinya, na atũnenge vinya as a society. Na kĩngĩ nĩngũkũlya nĩ kenda syana ila twĩ mĩsyĩnĩ, freedom ĩla tũnengwa, freedom ĩsu tũmĩtũmĩe nesa. Twatũmĩa freedom nesa, nĩtũkwepukana na mbanga syĩ kĩvathũkany'o kĩvathũkany'o. Na pia asyai nĩtũkatail na tũkĩthĩa na controlled freedom ĩla tũnenge syana sitũ. Nĩasya Ngai atethye family ĩsu na syana ila ingĩ. Ĩsu ĩthĩwe nĩ ĩsomo ĩna woo, kana wĩthĩe ĩvinda ĩno ya mbua nĩtwakĩana na mbũsĩ, nĩtwakĩana na dams, na nĩtwakĩana vandũ vonthe vombanĩe kĩw'ũ ũtee nĩ mũthanga wakyo. Ndilivota Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi ma ngwatanĩo ya atandĩthya kuma sokonĩ wa Kakũyũnĩ kũya Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmookĩlya monyungunyĩsyo moo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa maovisaa amwe ala makũlũnga waĩlu wa mĩio ya ũtandĩthya, kana Consumer Protection Unit, ala methĩĩtwe maithiũũka isionĩ kĩvathũkany'o na kwelelũkya ũthũkũmi woo na kũmavena atandĩthya ilovia. Atandĩthya aa maweta kana maovisaa ala meũtambũka isionĩ syoo mayĩkwĩyĩelesya kwoo nesa, na mekunĩkĩla syĩndũ sya ũtandĩthya ila ivĩtũkĩtye matukũ, ateo nĩmalikĩle mawĩa angĩ ta ma NEMA ũvathũkanu na mĩtalatala yoo, kĩndũ kĩla kĩetete kĩũyũ kingĩ kwĩ atandĩthya aa, nĩkwĩthĩwa makoani moo ala methĩwa ta ma mathangũ ma nylon mateũvikwa kotinĩ na maĩtw'e ilovia silingi 5,000 na katĩ wa 50,000. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti mbeange. Atandĩthya aya maelesya kĩla kĩũmanenga thĩna mũnene nĩ kwĩthĩwa maovisa ala meũtambũka isionĩ syoo maiweta ta maũsisya waĩlu wa syĩndũ, ateo nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo maisyoka maiweta ta ma NEMA na kũendeea na ũkunĩkĩla mĩio kĩvathũkany'o sya syĩndũ ila sivĩtũkĩtye matukũ ma ũthũkũmi kana kũthoow'a, na ĩngĩ kũsisya ala meũthũkũma na mathangũ ma nailoni ala makũnĩtwe mũũngũ nĩ silikalĩ. Na for the last one week, nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa andũ ma NEMA ala meũthiũũka kĩsionĩ kĩĩ na maikwĩtambulisha nesa, na mbanji sya wĩa mai nasyo, na nĩmeũthĩny'a ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kakũyũnĩ. Nĩmeũka makalika ndukanĩ, makalilya expiry dates sya syĩndũ, na mayĩũkuanĩsya syĩndũ imwe na tĩtesĩ kana nĩmo mokĩte asyo kana nĩ kyaũ methĩwa mayĩka. Na maũtwaa vaya volisi, nthĩnĩ ya volisi ĩla ĩ Kakũyũnĩ, maithi mayũ accuse na maũndũ maingĩ, maikwĩtya mbesa, na mayenda mbesa siũtũmwa through simũ, meenda mbesa sya cash. Na twĩ mũthenya wa ĩso, nĩtũneethĩiwe na andũ meyĩta ma NEMA, ala tĩte sure nĩ ma NEMA kana ti ma NEMA, nũndũ ona expression yoo ndĩkwonany'a kana nĩ ma NEMA. Vai any warrant search meũtwony'a ya kana maumĩte kwa NEMA, na me accompanied na asikalĩ ala tĩtesĩ kana me collaboration namo, na mayũka mailika ndukanĩ, na kĩla funny mekwĩka me make sure maitw'ĩka mauma ndukanĩ maumaa kĩndũ, ona vailye ata, ona methĩa kĩndũ kĩte na shelf label mayosa, mbora nũndũ mindo aim yoo nĩ kũtũvena mbesa, me make sure mauma na kĩndũ ona ketha nĩ kyaũ. Maovisa ala meũtwaĩĩsya ĩso meũtata methĩĩtwe maikwatĩanĩa na maovisa ma volisi, na thĩna mũnene wa atandĩthya aya nĩ kwĩthĩwa ala makwatĩkana na mathangũ mateũnewa mwanya wa kumĩlw'a mbee wa koti kũsũngĩa makũlyo, ateo menengane ilovia kana mbesa selesele vau kwa vau, ilovia ila syĩendee na maũmĩsya kwĩthĩwa maĩtw'e ilovia mbingĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna for the last one week. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na andũ meyĩta ma NEMA, ala mo tũtanesa ũmanya nesa kana mo nĩ ma NEMA, na mathĩnĩtye mũno soko ũũ witũ wa Kakũyũnĩ, kũka kũkwata andũ, na mamakwata maimatwaa vaa polisi ũũ witũ wa Kakũyũnĩ, na kũka ũvikĩĩa ona yu makwatĩte andũ more than mĩthenya 10, vai mũndũ ona ũmwe waaĩsa ũtwawa kotinĩ. Na maenda vu nĩmekumw'a mbesa, na ta tĩ anzama ma soko, andũ maitũ nĩmatũĩĩe mũno vyũ, nũndũ nĩmeũthĩnw'a. Mũndũ aenda vaya ivenwa ngili ta 20, 30, 10, na soko itũ watũĩĩa ithyĩ nzama vyũ, na tweethwa tũte na ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Na mavika vu, meumw'a mbesa, na nĩtwĩ na ũkũsĩ wa kana nĩmekũthi ona soko ila ingĩ itũthyũlũlũkĩte. Na kyeva kitũ nĩ kana tũinesa kwĩw'a mũndũ ũmwe ũvikiw'e kotinĩ akatw'ĩka ĩvĩtyo nĩ yĩyĩ na mũndũ ũsu e kotinĩ. Kwoou tũtikwenda etha nĩ ĩvĩtyo andũ maitũ mavĩtĩtye, matwawe kotinĩ, koti ĩkaamũe. Mũndũ ũũ nũvĩtĩtye, na ĩvĩtyo yake nĩ yĩĩ, kũte kũtwawa vaa volisi na kũthi kumw'a mbesa, na nĩ mbesa mbingĩ, ũmwe aumĩtw'e 30, ũngĩ akaumw'a 40. Na twamina ũvika vaa volisi, vai the right procedure ĩla ĩkũatĩĩwa, nũndũ ĩtwĩsĩ wakwatĩkanaa makosa watwaa volisi, nĩwandĩkĩawa cash bail ya ũthi kotinĩ. Wĩkilya wavika vu ũkambĩĩa ũkũlw'a wĩ na kyaũ kana wĩ na mbesa siana. Na waweta mbesa, ũtonya ũweta mbesa makalea, which means asu nĩ andũ mate after kĩla mokĩte kwĩka, lakini me after kũvena andũ mbesa. Na yu kĩndũ kyu tikyo tĩũkondemu na tĩasya kĩyaĩle ĩtha kĩyĩkĩka sokonĩ witũ wa Kakũyũnĩ, na ĩvaĩle ĩtha vena procedure ĩla nzeo yĩatĩĩwe, nũndũ yu takwa nĩnaveniwe ngili 30 ila ndesĩ ngarikava ĩndĩĩ. Ũmwe wa maovisa ala mewetwa ta meũthyũũka kĩsionĩ kĩĩ nĩweethĩwa na ndeto sya kana nĩmethĩwa maikwata andũ ala meũtũmĩa mathangũ ma nailoni na mavataniwe, ateo moo methoi ma waĩlu wa syĩndũ vyũ na imwe mosete sya kũnengane mokonĩ kana kũvena atandĩthya aya. No, those, mwenye anaweza kushika hiyo ni any police officer may arrest with or without. You are told there is a person we tumechukua 5000. Na mimi nikikwambia, angalia mwenye hata hizi, angalia zile cash bills kwa nje nazo ni 10,000. Kama kulikuwa na pesa inachukua, singechukua hiyo 10,000. There is no anything like that. Hizo ni vitu hata sijui ni nini hizo ndani. We don't do that because hata mwenye huyo, siangalie, ni wa lini, ni wa jana ama ni juzi, cash bill. We don't do that. Hapo, hizo ni allegation. We don't do the hizo unasema ati tulichukua pesa. We don't do that. With expired goods. Don't rely, hatufanyi, si NEMA. Vaa moka kũlingana nĩtũũtavw'a na amwe ala manakwatiwe nũndũ me o vaa, lakini ithyĩ kĩnzama ripoti ila meũtũnenga metwĩa maikwatisye ũtũtavya nĩ mwaũ mekĩte ũka na asikalĩ, na moka na asikalĩ ĩndĩ maimantha o kĩndũ kĩla meũmantha, na mayosa ona ti mathangũ me moka, mayosa o kĩndũ kĩngĩ, measya no expired, na ĩndĩ maikua mũndũ na kĩndũ kĩu. So, tĩyũmamanya nesa ĩ mwaũ. Ve mũndũ mũka mũito nakwatiwe, na nakwatiwe, mũndũ ũsu atialĩtye ĩvinda nini mũno kũsyaa, anatinda avingĩwe vaya volisi. Nĩ kyaũ kĩnatumie mũndũ mũka mũito ooka ũkua atwawe vaya volisi, akanamaĩaw'e vo, na ndeũtwawa kotinĩ, tĩmũatĩĩe ku, ekale vu nginya mũũme esokova 30,000 siane, nĩ kenda esothi kumya mũka. Kĩveti kyu kĩnesie kuma vu saa 3 sya wĩoo, kuma akwatiwe saa 7. Anakwatiwe ataĩte. So ithyĩ tĩasya andũ aa nĩtwenda tĩmanye mo nĩ mwaũ, nũndũ tĩinesa ũmaelewa nesa, nũndũ NEMA nĩ government agency kana parastatal, na ĩtwĩsĩ kana parastatals syonthe syĩthaa na ngalĩ, na ĩtwĩsĩ ngalĩ sya parastatals syonthe syĩthaa na ngalĩ ndune, na namba sya blue, ĩndĩ meũka na ngalĩ o ivw'aa o ila twĩ o nasyo kũu o ta private. So tĩinesa nesa kana andũ aa nĩ ma NEMA kana ĩ ma kyaũ. So kĩo kitũ ti kĩu, twenda tĩmanye, nũndũ andũ maitũ nĩmathĩnĩtw'e mũno vyũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Kakũyũnĩ Kangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo kwa oyu. Twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. kĩla wakyumwa syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩ kalivũ nĩendee na ũkũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na kũkũsĩĩwa mwoo wa mawĩa na amũika aingĩ kũendeea na kwanganga kũndũ na kũndũ maimantha mawĩa o na ĩtina wa kũsoma. Yu ene syanda kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya meenda amanyĩw'a mekonie na masomo ma kĩũvundi na kũeka kũsembea kũsomea mawĩa ma ovisi ala me na mwoo mũno. Kwĩanana na Kevin Osundwa kuma mũveanĩ ũmwe wa kwĩkĩthya mũtiani wa vaa Kenya, ICM, nĩ kana yu nĩvatonyeka thĩna ũũ wa woo wa mawĩa Kenya ũkaoleka ethĩwa silikalĩ nĩkũendeea na walani wa kĩsomo kya CBC. Daniel Mwongela ena ĩlivoti mbeange. Kwĩanana na Felix Munyi na Kevin Osundwa, ala nĩ ene syanda mũveanĩ wa kĩsomo, nĩ kana ve na vata wa amũika kwambĩĩsya yu kũisya masomo ala ma kĩũvundi vandũ va kũsembea masomo ala meũkonana na wĩa wa ovisi. Mew'ĩte kana ũtalo mũnene wa amũika ala maendee na ũkosa mawĩa masomete mawĩa mate ma kĩũvundi, ũndũ ũla yu aingĩ moo matatonya kwĩyandĩka. When you look at the market today, we're saying that there are no jobs out there, right? We're all saying there are no jobs out there. Everybody says that. We said that 20 years ago, and I believe the people, many people that were before me, you said the same thing at some point. But you went out there and realized that there are a lot of opportunities. And the way you look at it is, when you're going out there into the world, one of the questions you need to ask yourself is, what problem am I solving? Because when you go out there and you're doing the same thing that anybody else has done before, then you're not necessarily adding value. You're just having a job to get a salary and go home. So you ask yourself, what problem can I solve? If you're complaining, you're not giving a solution, because we say success is identifying a problem that you want to solve. So which problem are they going to solve out there? If you gradually have the skills, the competence, the hands-on, it's a course that will help you. And we also look at our economy. We're still a growing economy. So how many graduates are there every year? There's so many graduates. Universities are giving out, and you'll find, like, University of Nairobi will give you two graduation a year, and so on. So those graduates out there are so many. But for me, if we can go for competence based, and that's why we talk about that education where we have skills, then we'll have people not looking for employment but being able to create. They'll start small. I know it's competitive. They'll start small, but from there, they'll have skills that can help them fit in the market. O na ũu wĩ o vo, nĩmaelesye kana walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC nũtonya kwĩtha wĩ ũsũngĩo wa mathĩna ala maendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya ma wĩa, nũndũ amanyĩw'a aingĩ metha maisomea syĩndũ ila matonya kwĩka na moko na matonya kwĩyandĩka. The Ministry of Education having championed the element of CBC, especially in the TVET sector, where now we're talking about people are moving out of just the knowledge alone, but we are combining knowledge and skills. And it's a good thing that through KATI, through KENAPCO, private colleges and government colleges, all of them are giving us graduates who have technical skills that either they think about self-employment or they cannot have a progression. So, and also the parents to challenge them that as we admit the young people, let's go for colleges that have been approved, colleges that have recognized examination body, colleges that have been approved by the relevant ministry authority, so that we have people getting certificates that are recognized, certificates that can help them get opportunity there. Maneena ĩvindanĩ ya walany'o wĩ mwanya wa kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a mbee wa 30 kĩmanyĩsyonĩ kĩmwe kya kĩũvundi kĩla kĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. We have skills. So obviously, you're not gonna sit at home and wait for the job to come at you. I'm gonna look for it. I'm gonna start mine. We always have to start from somewhere. First customer brings the next clients and bring the next client. So I'm gonna use my skills to start my own business. They go and they have to adhere to the standards that they have been taught in the institution. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana maana ma ene nthĩ na ala manakuthũiwe kĩmavĩtyo kuma settlement scheme ya Mwandundu kĩsionĩ kya Kinango kauntinĩ ya Kwale, kwa oyu maendee na kwĩkala myakonĩ ĩte mĩlũmu ĩtina wa kũng'uthũlwa kuma kĩthekanĩ kya eka 166. Ene nthĩ aa nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩvikĩĩe kũmatũngĩa kĩtheka kyoo ĩtina wa kũng'uthũlwa mate manenge livoti nĩ kĩtonga kĩmwe na kĩla kĩkũweta kana nĩkyo mwene kĩtheka kĩu, vala malasimĩkie kwaka nyũmba sya kũkwatĩĩa na ila syĩ vakuvĩ na waya sya sitima, ũndũ ũla mekũweta kana nĩ mũisyo mũnene kwa mathayũ moo. Angelina Muse ena maũvoo mbeange. Ene nthĩ ana ala mang'uthiw'e kĩthekanĩ kĩu kya eka 166 na kĩla kĩ ũtee wa lelũ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmaelesya kana nĩmekũmbũlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ kuma yĩla mang'uthiw'e. Babangu mvunjo ulipokuja saa 7 za usiku, akashutuka, akafariki. Hii shamba ni yake. Mpaka dakika hii hatujapata msaada wowote kutoka babangu afariki, na tuko hapa kwa jua na mvua. Nafikiri mnanielewa. Na kuvunjiwa nyumba yangu pale, tukafurushwa, tukaja pale palipo kile kibanda changu. Tose, tukakuja hapa. Kutoka siku hiyo, sikuona mtu yoyote kufika hapa kusema wacha tumpatie msaada fulani. Hakuna. Tumekaa mpaka leo hii, huu mwaka nafikiria ni wa nne, hatujapata msaada wowote. Turudishwe katika shamba yetu tuliokuwa, kila mmoja amejenga nyumba yake. Ndio tunataka, kwa sababu hata kule kwa kuenda hakuna, hatuna. Kwa sababu kama pale alipovunja, alituziba macho, akaja tayari akasema, "Mimi nimemvunjia, lakini shikeni fidia yenu." Kila mmoja ashike fidia yake akatafute mahali. Singekuwa sawa? Leo hakufika mpaka saa hii, na hatuna mahali pa kuenda, na hatumjui ni nani. Tufanye nini? Serikali, tusaidieni. Sisi tuko na shida. Nĩmakũweta kana nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ nĩ kumana na nyũmba ila makwĩkala ta mawau ma kĩla ĩvinda, vala makũweta kana kuma mang'uthũwa na ĩla nĩ myaka 4 mbĩtu, vaiĩ mũtongoi ona ũmwe waavikie kwĩyumĩlya kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Sasa kutokea tangu tuvunjiwe mpaka dakika hii ya sasa, hatujaona chifu wala hatujaona gavana wala hatujaona mbunge yoyote wala serikali yoyote haijafika hapa kwetu. Tulivyovunjiwa kulikuja watu wa Red Cross wakatuandikia kama wanatuandikia msaada, na hao wakaenda na hawakurudi mpaka dakika hii ya sasa. Saa hii tumekaa hapa, hatujui kunaendelea nini, kwa maana hawatuambii. Tunaambiwa tu mara, oh, sijui pesa zimetoka, wanatuteka nyara hivi, wanatupeleka hivi, wanatupeleka hivi. Sasa hatuna pahali kwa kwenda sisi. Tumekaa hapa na hatuondoki, ni mpaka tujue tutalipwa ama tutaregeshwa ndani. Hatuondoki, tuko hapa. Manyoka ni yetu. Hata juzi niliua nyoka mkubwa sana kwangu nyumbani, kama ameingia hapo. Nĩmakũlya mavikie kũtũngĩwa kĩtheka kyoo na kĩla maveniwe nĩ kĩtonga kĩmwe vate na livoti kana kũtũngĩwa ngalama, vala yu mekaĩla silikalĩ ĩvikie kũlikĩlĩĩla katĩ na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Serikali, tusaidieni. Sisi tuko na shida. Mtu unalala na nyoka. Mvua ikija, unakaa unasimama mpaka mvua iishe. Baridi, jua. Kweli ni binadamu huyo? Sasa ni sawasawa wanyama sisi. Sio watu tena. Watoto wanaumwa. Hata mimi wangu nimempeleka karibu ya tripu tatu sipitali, na nikifika anaambiwa ni pneumonia kwa sababu ya baridi ya hapa. Hatuna pahali kwa kuenda, ndio maana tumekita hapa, na hatuna hata pesa. Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo syũngamĩte saa 4:05. Vau ĩvo ngũminĩa ũvilingi na kũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Faith Nthenya. Koma nesa.